ventris tui, Iesus, Ave Maria. Sancta Maria, Mater Dei. Ave Maria. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis, in hora mortis nostrae, in hora mortis nostrae, in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus.
tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris, ventris tui, Iesus. Ave Maria, Sancta Maria, Mater Dei. Ave Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis, in hora mortis nostrae, in hora mortis nostrae, in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei. Ave Maria.
ventris tui, Iesus, Ave Maria. Sancta Maria, Mater Dei. Ave Sancta Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis, in hora mortis nostrae, in hora mortis nostrae, in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui,